Tokorwa buo chinsema chabege tutu tonde paka sensema Nyatwoni-Kisii South Mugirango constituency abuo ase amateya mere nebirero yemagega yo mwana obo munyaruka gukwa asikiri gotebekananga no konyonsi gwesumu Sheila Morao mworoki wa bekirasi ya 11 ase skuru ya secondary ya Nduru Girls nigo egotebekana banyo maine no momroyo asegeka egeke maiga yege kore kyo gitara ene kibwanu na tokumanywa no musakito Isaiah Maube oyotarira ya mateyo Obwanchani nobya asengenchoni gobokoleta abantu amo kulende ekero obwanchani obubwonchukire na kobesumu nigo bogoita abantu na kubakorera liroba ekero twatarete ekenyorukia boige asenka yo mwana Sheila Mora Osoro nigo twanyorete amate yaye kumereti ogokukwaye asekelya gotebekana buna omwana oyo niganyorekanete ole buno yonywete esumo wetero omumuro oyo nabeire gakomusumbua ekesinkere gyegetegeka beku kotini ekyo hearing yare kwa ba tarehe 5 May. So as we see ekena kekera abe chanzo gekagera maybe omumuro oyo maybe baga plan go take off life yo muisekoyo kulengana amo na mamu mwabo Sheila nigabeira asobosani obwasa matuka mange kulende obosani obwo nigo bwangire amo na bayibuli bikuruchinse mo chonzi egentononya nabo igokeire Sheila yo kunago ikorwa amo rumumuro yo oyekageire akwerete nyomba mwaye mamu mwabo Sheila Mora Osoro uyo sirete bono igitenga kinendekera na muyeti kurwa ku Nairobi ndagachaka monyora njira agachaka kumuita ukumuburi ngankige kogera atari kumukwania ono nkaira mangana yunenda serikali ngache nkaiwe waranda wa arrest nkama arrest yakagenda se police station akairu court yona bateki na kerororo aganiri uchiko report chitalikisano mutinyi watano asa mangana yu nkanyora mamu mwabonchira mamu mwabo mofati akarwa abantu nincha kaligi kurumambia agabu gete saa 11 asingenchi ukoligi umwana ya mafati ngabono nyora nyaruka yane Sheila ole pigipigi goro okwelekea gochibungina rume ole naba mura babere bakurunya keyo nkamubuli chinse saa 12 ngakigwa kara kwa morora ante bigo na morora natene ni pigipigi ababuli ngai bagochi akarwa abantu ngai bono bwa tedie nyaruka ya obungina rume nchebono nanchi no yone nkuligie kiegera timanyiti asale baada ya chinsa chitalinke sana naiga nalinko nyore report kurwa kamwana kanyaruka iga gagacha paka mwane kagantebinga Sheila mwale mwabo mafati anywete elyogo nkagenda paka onkanyora Sheila garani conscious yanywete elyogo tukamuimukia tukamubeke pikipiki paka nyagitari etago bagachigotema kumurukie kanyore kana tarari gain tukamuimuki tukamuira tabaka tugoika baka akaba pronounced death okagane moria gocha kuya kanine keita chiri guciomeria ro gusengezekire ochuko kuganya okombora kani oreti bagiri mubeka magongo mokire yasokire moino oruro rorinire igorochire Yamatejo nigagoteba buna okonyu esumo ko mwana oyo nabera betarigento kiarenge omwana oyo akorete kulende nigo giakoretwa mona abantu gete agarego tukutana gotuberera ekina ekikirase koti gekubwati omongwano oyo asebiri akorete omwana oyo asamatuko amagega tokulige kukagera ngaga ire lyogeri kiagera una tokuwa amangana abona akonya kukwana kwano mufati oroche kaino bwate lyogo ero manyana na ero gulete kiagera na mamu mwabo ngo testify nga na musabite siringi 100 tama itinki ali uchi wakolera yo tislai kiachita akagoleli lyogeri ari mufati omanyana ono ekero nyagitali twa igetiwe nande yanyali kanete kabeko instance bakatoka bonse baletago nyagitali bakatotebinga mofati tanywete lyogo ninge ganyweta kalyoga gasinini lakini Sheila ganywete lyogo elinge keneki egekorekyo omugambi gwense mejo nigaene kina goteba buna onyorire chiribotia ase chintunda chinyinge kurwase efamilia yo mwana Sheila esaimugetie getambukiro na kubwata omungwano yo akamuira ase getuokia abanyanyimbo gietago ase bono aigorire tu obosoheri nekyo nigo kiarenge uchigotegererwa chitalikisano chomutenyi ogocha ko ina tuwali riboti family weterangina mwana tabugatiise
obaiguru mang'ana y'obwanchani bwa nyomba abana bekenyora ekemo mwabutenyo musacha mwamukuru munyaruka abwa 16 years mumura 21 years kero natebiwa nkagera paka ase family ngarwe family nkabuati karate bungoyo nere nyagitari yakare banyueta marioko bonzi babere ere nkarase kiwa moya renge gitoko bwetia yakubwati so nilipeana kwa polisi yeta police station investigation negenderete no mwana umunyaruka igagachire tabaka moche nasi ikinyoro kia woige Nyatwoni meye sub county yetago e county ya Kisii sobo enka yo mwana Sheira Mura Osoro uyo nyarata kwa bogo siri obugima bwae maga yo kunywa esumu na gotoka asenka eyekagere koba oyo musani yoye asikirge gotebekana nga n'obwanchani ubwaikeire koira obugima bwae inkolpata liga tasini kiagatembe kuruiga asekenyoro kiabo iga Nyatwoni imeye sub county yetago elietariane Isaiah Maube.